Le Tout-Puissant. Le Tout-Puissant. Naam, wandzani ikao ngamridungao ze nyakati zinu harumwa le daho la CDN. Leo mfumbili ya baraka, ikao nge wazao tarehi 8 mwezi wa janvier mwaha 2023. Ridjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Salimani, harumwa ye Itsandraya. Ikao inu ndola yatsanganya omdji wa Salimani, le bavu la Itsandraya, no mdji wa Mbashile, harumwa le bavu lahe Bambao ya Hari. Ikao osiku wa leo ngamwonao wadzadze wa baraka wa Salimani, ikao watrendelwa ni Madame DJ Saindu, ikao DJ Saindu harenga utukufu haupara le daho la CDN, ili ze ndjema za hodahoni hao, ili ridje rizipvitse ho ulemengu waone. Yapvo nge ngaridjoenda na udunga mbahindru yambwao msindzano, ikao ngamdjokaya harumwa ye mila nantsi, waha ndrongoo zindji, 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 ngapvo makava, ngapvo misindzano, ngapvo mpwanga, izo pia ziheya. Yapvo leo ngarudungao omsindzano, ikao unu préparewa ne mazimedji, haswatan nde mdrumshe wahe mwanama bwana harusi DJ Saindu, hunu Salimani, ili yatukuze ye shuhuli yahe shemedji wahe, rimwambiani ukana ye shemedji wahe, Bibi Hairati wa Nasur, ikao hapvuha harumwa omdji wa Salimani, haudja utimizi ze ndjema zinu, ndene bwana harusi wahahe, bwana Shawal. Shawal harumwa omdji wa Mbashile. Inu shuhuli ya mdhwahirisho. Shuhuli ya mdhwahirisho ikao yandisa pvala hata na leo, ikao leo ngari harumwa ze préparatifs zaho omdhwahirisho. Mana ngaridjokaya omdhwahirisho hopvulwa mwana dahoni, ye déjeuner ngedjoka rangu pvo saa 7 za mtsana, ze nyakati za leo zinu. Ikao ngaridjodunga tsena oukumbi, ikao oukumbi ngaudjoka le djio la leo, harumwa ye foyer ya Salimani, ikao ndo ukumbi wa bibi harusi, Bibi Hairati, ikao rimwambiani, Hairati Nasur. Huzimi? Yapvo nge hama ndeheli ramwambiani. Rimwambiani ka ngaridjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Salimani, harumwa ye Itsandraya, ikao ngarimonesiaoni mba hindru ikwambwa msindzano. Msindzano ikao ngaridjo ukaya heni pvahanu pvwatsoha nele dzina lahe mila yahao. Ikao ngapvo kwao hamba heshima, ngapvo kwao hamba izo pia sha hunu Salimani ngwarumio le dzina la msindzano. Msindzano ikao ubalia qualité wa madji, madji ya sukari, madji meu na mikate mbali na mbali, hama ngamonao ye mikate wanyi ha wanyi, ze bombo izo pia. Zinu pia zikusudilwa ye shuhuli yinu, ikao rimwambiani kaya wanu ni mazimedji, ikao kawatrendelwa ni mdrumsha DJ Saindu, kao DJ Saindu, wende yarenga le daho la CBN, ili ridje ripvitse ze ndjema zinu, harumwa ulemengu. Madame Saindu, nele tengwe lahahe, liwa honoré shuhuli yinu, haupveha omsindzano unu, harumwa le daho, kao ngwa célébreo ye shuhuli ya Hairati na Shawali. Harangu hunu Salimani, kwa rimwambiani bwana harusi Shawali, ikao hapvuha harumwa mdji mtukufu wa Mbashile, harumwa ye Bambao, ikao wende bwana harusi. Bibi harusi, bibi Hairati. Yapvo nge ngamonao, yeli ikao omsindzano utayarishiwa, yapvo nge ngaridjihundrao harumwa le daho, laho handuza bibi harusi. Ze nyakati ndazinu. Kauli rimwambia lika leo 20, tarehi 8 mwezi wa janvier mwaha 2022. Yapvo nge Yapvo nge wadzadze wa baraka wasa ngwendo na urwawa ula msindzano haupveha omahalani ikao ndo habibi upvehwa. Ikao rimwambiani inu nde shuhuli ya bibi Hairati Naswir rangu hunu Salimani harumwa Itsandraya, ikao hatsanganya midji mili, no ndo mdji wa Mbashile, harumwa ye Bambao, ka ndo mdji wa lawana ne bwana harusi, bwana Shawali, marahaba mendji, nyi ikao ngamridungao, rangu pvala hata pvanu. Hama ndeheli ramwambiani ukana ngasi harumwa ze shuhuli mbali na mbali, he midji yahatru, neze famille zahatru. Rimwambiani ka leo, 20 tarehi 8 mwezi wa janvier, mwaha 2022, ridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Salimani, harumwa Itsandraya, ikao inu shuhuli yatsanganya midji mili midibwavu, ikao ndo mdji wa Mbashile, harumwa Ibambao, no mdji wa Itsandraya hunu Salimani. Mdji wa Mbashile ikao ubalia ye bwana harusi mze wa Shawali, ne bibi harusi wahe, bibi laini wahe, bibi Hairati, narishidie. Bismillahi rahmani rahim. Alo, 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 ngendawo. Ngendawo. Oyi Mada Muhammad Adjuma mtakuja fulusi. Mahayati Baraka, yalawa mda wa piscine. Hakodungwa mhodo mwana simini Baraka, rahma djina mane tazini. Mada Muhammad Adjuma wa piscine. Bismillahi rahmani rahim. Kul a'udhu bi rabbil falaq. Mwenyezi Mungu jarasulisha no mzoro arihwa wo wonu rutekeleze hedi rambiwe ka Mwenyezi Mungu apvendze. Oyi mwana simini mdzima djakume, madame Monsieur Marashi. Ne mdrume wahe oyi Marashi Marufu Saidu Baraka mdrume Marashi. Oyi Marashi yatuhushiwa. Kadjahushiwa, ye mwana yalawa piscine fahari. Mwana simini Baraka, oyi halali, mwana matukufu ya Salimani ya Tsandraya. Oyi mwana ya kuharuma le daho la Gadju, handuza Muhammad Asadi Hassan. Ya kuha handuza Sula ya Msa, Mifubuni, Fatima Ali Baraka, wambe mwana hanyu, mwana simini yazalwa ni Sula ya Msa. Masimina Msa. Oyi mwana simina Sula ya Msa. Ya kuharuma le daho litukufu la mtakuja fulusi. E famille Mwingari ya wa mata Halimi ndo waza mwana simini Baraka. Mwana kutuma Sadi Hasani, yazalwa ni Sadi Hasani Sharifu, mta, yalawa harumwa le daho la Tunda, harumwa e famille Bangwa. Ya Said Abdallah wa Sharifu. Ya mwana simini, ngena wadaza wendji nza Baraka. Yazalwa ni Batula Sadi Hasani. Yazalwa ni Kutuma Sadi Hasani, na Batula Sadi Hasani, na Mma Safia Ali, na Saudata Said Abdallah wa Sharifu. Kokwaje mna tani mfaunu. Yalawa harumwa daho la Tunda Baraka. Na Mma Abdullahi Baraka mtakuja fulusi, wao ndo warapve mwana woyi, no Hamada Ruweshi, usangena wadzadze wahahe na makoko yahahe. Mma Lulu Baraka wao ndo ushongoni wande makoko yahawo. No watukufu wa hamra beti simi kamili pia. Nene daho la Mifubuni, lala ya Sula ya Msa wa Msase, wa Msa Mwingariye, harumwa le daho la wa mata Halimi. Mwana simina Baraka, hadja dahoni litukufu, hadja hundru mdrume mtukufu yalingana naye. Marashi yatuhushiwa. Na mwana simini ngena zimedji zindji. Handisa baraka na unono na baraka yindji na taufiki ndjema eka Mwenyezi Mungu apvendze. Mwana simina Baraka kodja nduze mdrume wahahe. Habari ya furaha yindji na bahati ndjema. No mta wa beti sini wa mda wa kamili pia no mta wahahe, nene daho la baraka mi. Mwana simini na Baraka habari ya msindano djo handuze mdrume wahahe. Marashi yatuhushiwa. Lala wa rwanda ho lala vwara. Lala wa mzima ba msana Fatima Hadi, Fatima Hatumani. He famille ya mlinde kamili, hala wa koko hadi. Na kala tuni Hamadi Jalimu. Matamu Marashi yatuhushiwa. Mwana simina Baraka. Yenge mwana simina Baraka. Ne famille ya msadari ni kamili pia. Usalama kamili. Ya sadi haruna mnyama. Ne famille ni kamili pia. Wangu mfano. Sibali ya heri na baraka tola honi hunu. Sa uhanduze mdrume wahahe, Marashi yatuhushiwa. Yetu habo tasi ye Marashi. Msalimani, yelala yena iho mtsana marashi na masihu marashi. Ze mpata zontsi pia za marashi maruvu ya kuhushira tsena. Engeye wadzadze hahe, wadunga naye wamrapvani mabani hahe, habaliya msindano walingana na handuze mdrumme hahe, habaliya na madjitsa yanu, na bombo zinji, na misasa minji, hakodja nizo na mrondo wa mwanasi mina baraka na wadzadze hahe, ubaliya rali 12800. Wo msindano rali 5000. Yengeye wambo unono, na hwara baraka. Na hwara baraka kwa wasigaya misa. Wamsa mwingariye. Mapesa rali 10800. Wandrumiye watukufu madjawalifu, ya hwele daho ya hadja, renge mdrumme udjiswa hama ndaye, ngamdjo unyeshi, mzaye, mlele, wadjotimiza miadi mema insha Allahu taala. Usa hudja hunu ha heri, hudja hula ha furaha. Usa ndola ndjema, be yadja na nyenzo na mahaba na wani. Risi wono, hoda honi hunu, tena kwa mwarida mwanasi mina baraka. Usa suma kwenda beti, suma nduza mama Daseli Hasani, mdru wa heri na baraka, unono mwindji na bahati ndjema na wani. Mwenyezi Mungu djaaliya, watimiza na miadi ya heri ya furaha insha Allahu taala. Yenge bo watukufu, mdzadze hahe maha, djibaraka utsina shonga, tsirumiwa weno mwana haho, mwadjo mtimiza ndjema insha Allahu taala. Hakodja yawone wo mda wa piscine kamili pia. No wandru walo dahoni hunu wontsi pia, habaliya heri na furaha udjo dahoni hunu, ngwadjo libwa ndjema djubu mwanasi mina baraka, insha Allahu taala, usa ngwadjo ishi na marashi mema ya haho, wadjo bala marashi mema raha na lawa hereyo, ohandza he Mungu usa ngwadjo timiza miadi, insha Allahu taala, wassalamu alaikum. Apvo nge marahaba mendji, apvo nge ngaridjo hwenda na uziya pvanu, no kartsuziya pvanu kabali, oliho yabaki nde zindji mana ngamdjo kaya ngapvo ye ze préparatifs zahe shuhuli ya leo kao ndo mdhwahirisho wa bwana Shawal ne bibi laini wahahe bibi Hairati. Yapvo nge baanda omsindzano upvehwa ni Madame Saindu kao Saindu weye nde bwana harusi wa saya holiho weye nde mwanamma bibi harusi ikao ngulozo ikao ye mdrumshe wahe nde enda na utukuza e mdzadze bibi harusi mdzadze wa Saindu. Kao yi rimwambia Saindu wende mdrume wahahe, holiho hapveha omsindzano unu. Yapvo nge, osiku wa leo, ngamonao ze préparatifs, inu préparatifs yahe shuhuli ya leo, no ndo mdhwahirisho. Kao ridjo dunga watukufu wadjo rapva ye bwana harusi wambaliye rangu harumwa mdji mtukufu wa Mbashile, harumwa ye Bambao humwasilisha, harumwa le daho lahe mdrumshe wahahe, unu Salimani. Yenge ye masihu, hau rambe le djio la leo, lahe 2000, yinu uyo uyo, tarehi 8, mwezi wa janvier, ye 2000 leo, saa 10, hundra saa 9, voilà, saa 10, ngaridjo dunga ukumbi wa bibi Hairati. Hairia rangu hunu Salimani, harumwa ye foyer ya Salimani. Marahaba mendji. Apvo narishiliye marahaba, heli kao nde yapveshewao ngeriziye. Mana heni nkarwa, iko hanwa wanko ihantsi, wa irwa wangu wapveshelwe marahaba, narishiliye marahaba. Marahaba ndo, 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 ndo. Ho mdzeka ondo wari ya bo mwana, karidja kadaba. Sharikana twamani zo kaya, lolo djo handuze mdrume ngodjo ra urambazi. Yewe nge marahaba mendji, ngarishukuriao marahaba, marahaba. Marahaba, marahaba.